bann ser konpatriot, lane 2020 finn enn lane akot antie lemond finn marke par COVID-19. Me osi, se enn lane akot nou finn trouv rezilians ek disiplinn bann Morisien. Exakteman 288 zour apre ki nou finn gagn nou premie ka, nou pe kapav selebre an fami e avek nou bann pros pou nou akeyir sa nouvo lane la ansam. Se bann desizion ki nou finn pran depi mars 2020 ki azordi pe permet nou get lavenir avek lespwar e konviksion ki nou pou pas sa letap difisil la. Li kler ki si nou ti ouver nou bann frontier ek les dimoun rantre san karantenn 14 zour, nou kone ki azordi nou pa ti pou la pe selebre ansam kouma nou pe fer. Nou ena zis pou get seki pe ariv dan lezot pei. Pou realize ki gouvernman Langleter finn bizin anil tou selebrasion Nwel ek Nouvel An dan Lond ek lezot parti Langleter. Alor la, mo profit lokazion pou dir a sertin bann dimoun ki kontigne dir ki frontier bizin ouver, sinon lekonomi pou koule, aret get zis zot lintere e pa kre panik. Mo redir li, mo priyorite se lasante ek bienet lapopilasion. Mo bann ser konpatriot, an 2019, zot finn fer mwa ek mo gouvernman konfians. E dan lespas trwa premie mwa nou manda, nou finn bizin fer fas a pandemi COVID-19. Sa nouvo lekip la finn reisi ansam avek lapopilasion metriz sa sitiasion la avek sikse. Mo sir ki tou Morisien fier ki azordi Moris enn lexanp dan fason ki nou finn zer sa pandemi la. Mo tenir, ankor enn fwa, a remersie tou bann dimoun ki finn travay pou ki nou reisi kontenir sa viris la. Me an partikilie, mo ti a kontan remersie Minis Lasante ek so minister e tou bann frontliners. Mo ena enn panse spesial pou bann fami e pros de nou 10 konpatriot ki finn desede. Lane 2020 finn osi marke par nofraz Wakashio an Out. Li finn enn kosmar ki nou tou Morisien finn viv. Mo finn met enn lakour dinvestigasion dibout pou ki nou tou trouv laverite lor sa aksidan la. Tou dimoun konn mo sans de responsabilite e loner. Mo kapav asir zot ki sakenn pou bizin pran zot responsabilite, ki li isi, dan Moris ou ayer. Erezman, azordi laplipar bann rezion dan lesid, inklian Blue Bay, Lil Oserf ek Mahebourg, finn fini reouver e o nivo gouvernman, nou ape donn otan soutien posib a bann fami ki finn afekte. Travay gouvernman dan lanvironnman, li pa aret la. Restorasion bann laplaz ek resif finn deza koumanse, e nou pe osi donn priyorite a prezervasion nou lanvironnman, kouma nou ti dir dan nou program elektoral. Me dan sa travay la, parey kouma dan COVID-19, nou pou bizin koudme tou dimoun pou ki nou reisi. Li sagrinan pou nou trouve ki ena bann dimoun ki finn esey tir enn kapital politik lor sa evennman la. Alor ki si zot ti bann vre patriot, zot ti pou met latet ansam pou trouv solision, olie fer dezord ek panik dimoun. Ser Morisienn, Morisien, kouma mo finn deza dir, mo priyorite se bienet lapopilasion. E ou napa kapav ena bienet san sekirite. Pou lane 2020, mo ti anvi dir enn mersi spesial a nou lafors polisier. Dan pandemi COVID-19, zot finn travay zour e nwit pou asire ki tou bann konsign saniter respekte. Anmemtan, zot inn kontign nou konba kont ladrog. Ek malerezman, enn zenn solda finn perdi so lavi lor terin. Mo exprim ankor enn fwa mo sinpati a lafami de Woman Police Constable Dimple Raghoo. Mo espere dimoun realize ki kalite danze bann ofisie fer fas pou konbat bann marsan lamor. Lafors polisier pe osi kontign fer zot lanket lor bann ka kot dimoun inn perdi lavi ek lezot deli. E la mo trouv sa bien, bien grav ki ena dimoun ape rod met tas lor lintegrite ankor enn fwa pou bann rezon politik. Li kler, avek fason ki lavi ape sanze, ki nou pou bizin investi ek adapte nou sistem lapolis pou asir sekirite lapopilasion ankor plis. Mwa, mo donn zot lasirans ki okenn kriminel, okenn froder, okenn voler napa pou sape, pe inport kisannla li ete, ou ki so bann koneksion ete. Ser konpatriot, pou ki tou dimoun dan enn pei kapav viv anpe, bizin ena stabilite. E la, tou dimoun ena enn rol pou zwe. An premie, gouvernman, me osi lopozision, lapopilasion e biensir lapres osi. Travay lopozision li bien inportan, me parey kouma gouvernman ena enn responsabilite, lopozision osi ena enn responsabilite pou ki zot koz laverite e travay dan lintere nou pei. Mo swete ki avek nouvo lane pou ena enn priz de konsians e ki se lintere pei ki pou prime. Enn leson ki 2020 inn donn nou, se ki nou bizin pare pou relev ninport ki defi, ninport ki difikilte. Se pou sa ki nou bizin prepar nou bann zenn pou ki zot vinn ankor plis konbatif, rezilian ek prodiktif. Mo ena boukou lespwar lor sa zenerasion la pou ki zot kontribie a lavansman nou pei. Antan ki enn papa trwa zenn e antan ki Premie Minis, mo alekout de bann apreansion ki nou bann zenn ena. Rol gouvernman, se kontign asir enn bon ledikasion a tou bann nivo, fer de sort ki zot bann zenn, zot gagn enn travay ki koresponn a zot bann aspirasion, met a zot dispozision bann aktivite ki li dan spor, dan lar oubien dan linformatik. E deza la, mo bien kontan pou konstate ki nou ena enn zenes ki motive. Dayer, pou premie fwa dan listwar nou pei, finn ena otan zenn ki finn poz kandida dan eleksion vilazwaz. Mo felisit zot pou zot langazman e mo dir zot, ankouraz lezot bann zenn pou swiv zot lexanp. Avek Children's Bill, nou finn montre ki nou ena a ker proteksion e lintere de nou bann zanfan de tou laz. Zot bizin kapav grandi dan enn pei akot zot santi ki zot ena zot plas e akot zot ena sekirite, ki li dan zot lakaz ou andeor. Nou bann zanfan, se nou bann trezor e se nou devwar antan ki paran pou nou protez zot. Ser konpatriot, lane 2020 deryer nou. Aster, nou akeyir 2021 avek lespwar ek pozitivite. Nou deza ena enn longer davans, parski premierman, Nou finn metriz pandemi COVID-19 e nou COVID safe. E dezieman, parski nou finn reysi zer nou lekonomi dan enn sitiasion extrememan difisil. Mo bizin dir ki se atraver tou bann mezir ki nou finn pran, kouma Wage Assistance Scheme ek Self-Employed Assistance Scheme, ki finn donn sipor a plis ki 450 000 de nou bann konpatriot, ki nou finn reysi ed boukou dimoun ek fwaye. Sa montre ou ki bizin kontrol sitiasion saniter enn pei pou kapav mintenir lekonomi e prepar pou lavenir. Li ankourazan pou note ki malgre nou sitiasion, nou sekter exportasion ape repran e konpare avek mem peryod lane dernier, finn ena enn ogmantasion de 10 % de nou bann exportasion. E dan sitiasion aktiel, lekonomi lokal osi pe fer bien. Me kouma nou kone, ena enn sekter ki finn bien afekte. E mo tenir a rasir bann travayer sekter lotelri ki mo gouvernman napa pou les zot tonbe e ki nou pou fer tou pou ki sekter touristik repran opli vit. Nou osi pe akeyir 2021 avek lespwar, gras a dekouvert bann vaksin anti-COVID. Dan Moris, nou deza manm dan COVAX, ki pou asir nou vaksin pou 20 % nou popilasion. Nou finn osi fer demann a bann laboratwar kouma Pfizer, Moderna, AstraZeneca, pou ki nou kapav aprovizionn nou avek zot osi direkteman. Nou bi, se ki pli vit posib, nou koumans enn kanpagn vaksinasion pou ki nou reysi vaksinn omwin 60 % de nou popilasion. Minis Lasante pou vinn donn plis detay lor sa kanpagn la bien vit. Sa pou permet nou ouver nou bann frontier pli vit e ki sitiasion revinn alanormal peti a peti. Morisienn, Morisien, lafors nou pei finn touletan nou bann dimoun. Nou finn relev boukou defi ansam gras a nou linite. Mwa ek mo gouvernman, nou pou la avek zot pou prosenn 4 an. E nou pou kontign travay avek konviksion ek disiplinn pou amenn nou pei ver plis de prosperite pou tou dimoun. Se kan nou ansam ki nou pli for. Mwa ek mo madam, Kobita, nou swet zot tous, ki zot dan Moris, Rodrig, Agalega, Sin Brandon, ensi ki diaspora atraver lemond, enn bonn e erez ane 2021. Mersi pou zot latansion.